My people, my people, my country people, abeg, make una come follow me see wetin person dey do person. Una need to see wetin human beings dey do their fellow human beings. This life wey we dey so is full of wickedness and heaviness. Why you dey heavy people? And why una dey jealous people? Support one another. Jealousy is bad. Wetin una dey do so, eh? As you sabi worry your mate, God go judge all of una. God go put una for where una belong. Anybody wey dey do bad, anybody wey dey worry each other, you no want make your mate progress. You no want make your mate get. You want only your own to dey work, and you dey pray for somebody else to fail. If you be that kind of person, please change your mindset. Because they say anything wey person do for this life, na e go reap. If you want be one of those people wey dey always dey happy when somebody else is falling, your body dey full of joy, you dey shine. If you see somebody else downfall, you dey like am see somebody else cry. Stop. You dey heavy people unnecessarily. You no want any other person to progress, only you. Stop. Stop it. Because it's not good. Don't do that. It's bad. Because the way some of una dey do, no be so person suppose to dey do. You can't be happy, enjoying in somebody else's sorrow. Somebody else's sorrow, una go dey happy. E go dey sweet you because somebody else is down. It's not good. Now, my people, Yul Edochie and Judy Austin, they are on the run. As I'm talking to you right now, Yul Edochie and Judy Austin is on the run. They don see am say, if you can't beat them, you join them. Yul Edochie never do anything wrong to Judy Austin. He never. Yul Edochie is always supporting me. Sorry, he's always supporting you. Everything wey you want, his elder brother always give it to him. Anything he asks for, that man is always there for him. Only once for his life, when he reject Judy Ekwensu offer, only once. Only once when he said no, he's not going to take it. Only once. What happened? Look at what Judy Ekwensu is doing to him. That man never do you than to show you love. But all the love wey he don show you, how did you pay him back with Judy Ekwensu? Yo and Judy Ekwensu take evil. Na they take pay Leon Edochie back. Evil. But now their evil and their plan have turned against them. Lee come show them love. He did. But how Yul Edochie and Judy want to pay Lincoln back? He wants to buy him and his family. Because Lincoln Edochie fight back today, my people, I go tell you wetin Judy Austin and Yul Edochie go do. Yo, yo, yo. Judy Austin is using you against your own brother. And you are cool and happy with it. Your brother is always there for you. My people, they say na God na him save Leon Edochie pikin today. Because of the wickedness, evil of Judy Austin and you. Oh God, na God dey save his children and na God dey help his children. Wetin Yo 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 and Judy Austin did today, e backfire against them. They come dey use their mouth, dey chop sand for native doctor place. Na see the same this papa, na him dem call we see rescue them, because he no fit see you suffer. Now, I no dey support Lincoln Edochie o. Not Lincoln, sorry, the Leon. I no dey support am o. Because he drag me, he dealt with me. I know say he dey support Yul Edochie and Judy Austin that time. He drag and he deal with me. But today now, that's why I started say, don't heavy people, don't black me, don't do any bad to people. Wetin you do, wetin you do to me, now it's backfire to you. God just want make you test a little bit of Judy Austin and you. Because all of you gang up to drag me. All of una gang up to buy me. God now said, okay, as you are ganging and planning for me, it's fine, it's cool. Now, you need to test your ogo. Test it. Let's know how you feel. Then now, Yo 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 and Judy Ekwensu now left. Then go native doctor house. Judy Austin say he wan teach Leon Edochie a good lesson. He come call him pikin name. Whether he wan kpai am o, whether na sickness he wan give am o, we no know wetin he wan do. They say he call the name, he put the thing for the boy body. For school, then I for call him papa say, ah, they no know wetin dey happen o, that the boy has been behaving strange. He collapse, he fall, they carry am go hospital. Somebody come talk say make the case no come be like Yul Edochie case. Now his wife say, God forbid. I no collect somebody own. Nobody fit collect my own. I did not do anything with anybody. Me and anybody no get fights. Why will somebody from nowhere want to buy her pikin? She come say, God forbid, e no go happen. Now, it's okay to say God forbid. But the sickness was there. The boy was shaking. They said the boy almost die. They come call a father. As they carry am dey hospital, they call pastor. Pastor come say no. Say these things na attack from the marine world. Say within now to 24 hours, say this boy fit kpai. You know, they say, well, say yes, say na attack. He say na 50-50. If you want believe me, let's take this boy to church or pray for am and watch doctor treat am. I Leon with the wife come think, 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 think. They take like 3 hours think because it's a risk. Doctor say if they comot oxygen, e fit kpai. The spiritual pastor say take am bring am for church with the oxygen. Let's try. So now they are going to spend double money. They will pay for pastor with oxygen, put am for motor, and bring him to the altar of God to pray for him. So while they are praying the altar, the oxygen will still be with him. The doctors will be there. So it's going to cost them million of naira. E be like say they carry hospital follow body. So now, im mama and papa come think, think, think. They say they go pay. They need two doctor, two nurses. Everything wey they need for hospital, they will pay. They come charge them 8 million naira to follow them go church with the equipment. So they come pack and go church. Church come start their own. As church start their own, e never reach like 5 hours. 5 hours. The wife start fasting immediately. Inside that 5 hours, wey dem dey pray that thing, the boy begin cough. Come be like say the boy wake up. So e come say, okay, this sickness, anybody that gave it to you, back to sender. Back to sender. Say dem go talk am for seven times. Everybody wey dey here go talk that swear back to sender. Back. Dem go lay the curse for seven times. They were praying. They were laying the curse. They were praying. They were laying the curse. They were praying. They actually do the thing for good seven times. Now they do am go. Before we know wetin dey happen, true true, they call Pete Edochie. Say, ah, make e come o, make e come o. Say Yul Edochie and Jerry Austin don kpai o. They dey for so so native doctor place. They just dey vomit. They chop things for floor. They behave like they don finish. People wey dey in sin. Pete Edochie, wetin happen? The man say, they come call their papa, their papa come come. He come see Yul Edochie and Jerry Austin picture. They just lie down like who don kpai. Because wetin they do? Then the man come say they come here, come do something, but e be like say who they send the thing to, send am back to fire, because that boy collapse. He was lying lifeless. So now wey church go pray, Yul Edochie and Jerry Austin come collapse, they lie lifeless. Papa come look am. Now he come ask the man, say, wetin we go do? Now the wetin go, the man come say na back to sender. Now they send give him Yul Edochie and Judy Ekwensu. If your father not do anything, they will kpai. But the father can still help them not to kpai. Ah. Now Pete Edochie come go meet Mommy Josephine. Say, you see? See wetin I dey talk. Na him wife come say, wetin dey talk? Say, as I dey talk to you so, say Yul Edochie and Judy Ekwensu lie kpai on the native doctor place. The man said, if I do something, they will wake. If I not do something, they will kpai. Then mama come say, abeg, I no want my children, e pikin to kpai. Then Mommy Josephine with him, Pete Edochie come go back to the man place. They still lie down for there. Back to sender, na he hold them. Now he come say, okay, he want do for his daughter, his son. Make they call Yul Edochie, Judy Ekwensu mama and papa. Make they come do for their own daughter. The man come laugh, say, no be so. If you save Yul, you save Judy, so na the same thing, eh? They put their hand. Now he come tell am say, make I wan tell you the truth. Na your first son, your grand pikin, first one. He say, na him they put something to. Those one carry am go because he see everything for mirror. Say the pastor is very powerful. So now the man come talk say, now the man come talk say, now he come talk say, that pastor is very strong. Now that pastor do the thing back. Now he go say, so if I wish the pastor not do back to sender. So e mean say Judy Austin and Yul Edochie, we wan kpai my grand pikin. He say, so the other bad name go come again. Now Pete Edochie come say no go do. Everybody come begin beg am, beg am, beg am, beg am, beg am, beg am, beg am. Beg am, beg am, beg am all day. Take hours, beg am. Chief, they beg am say, na your pikin. You can only caution him. Now everybody go say, but I've told you people to stop doing something for them. Now look at, it's still me, backfire me, everything me. At the end of the day, wetin happen? Ebube Dike has to perform all the rituals. As he perform finish, now he go. The man say make he go. Make he give them 40 minutes. They'll come back with coughing. They will cough, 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 cough like 10, 20 minutes. They will now come back to normal and life. And so Ebube Dike come do all the rituals, finish. The poor man now leave. Before these two efulefu, these two bonfu, this Amosu and Ekwensu, really, as he said it, they come to come back alive. And so the man come take comot and leave them. Make una follow me share this video and leave your comment for the comment section. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye, guys. Bless you, Gade.